Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 15, a neu 1 pan 8 ciang. Jesu in, "Keimah in lenggah gui taktak ka hi a, ka Pa in lenggah gui lo neipa ahi hi. Kei tungah a gah lo hiang peuhmah a sattan ding hi. A gah hiang khempeuh tampi a gah semsem nadingin heuhin a hahsiang ding hi. Ka thuhilhna hangin note in na siangtho khinta uh hi. Kei sungah om un, keimah in zong note sungah ka om ding hi. Lenggah hiang in guipi tungah a kizop kei leh ama ut thu-in a gah theih loh bangin, note zong keimah sungah na om kei uh leh na gah thei kei ding uh hi. Keimah in lenggui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Mi khatpeuh kei sungah om a, ama sungah kei ka om leh tua mi in gah tampi a gah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Mi khatpeuh kei sungah a om kei leh amah a kipaimang a hiang tawh kibang ding hi. Tua a hiangte a keu ciangin mite in kaikhawmin mei sungah a khultum ding hi. Note in kei sungah na om uh a, ka thute note sungah a om leh na deih peuhpeuh uh na ngen un, tua nate hong kipia ding hi. Note in gah tampi na gah uh a, ka nungzuite na hihna uh hangin ka Pa minthanna a kilang ding hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.